Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Прокуратура ӗҫӗ-хӗлӗ нумай енлӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем, тӗрлӗ харпӑрлӑхри предприятисемпе организацисем, учрежденисем, общество тата политика организацийӗсем. Должноҫри ҫынсем саккунсене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслесси, ҫынсен прависемпе ирӗкӗсене хӳтӗлесе тата асӑрхаса тӑрасси. Чӑваш Республикин прокуратуринчи 2017 ҫулти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май шӑпах ҫав ыйтусене тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май хӑш-пӗр ҫитӗнӳсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикинче преступленисен шучӗ 7% яхӑн чакнӑ. Наркотикпа ҫыхӑннӑ преступленисене уҫса парасси ӳснӗ. Ачасен прависене пӑснӑ 9000 ытла тӗслӗх шута илнӗ. Кунта прокуратура тӳпи те пур. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Иртнӗ ҫул саккуна пӑснӑ 2700 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗх, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем коррупци ҫулне пӳлес тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем, тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев прокуратура ӗҫченӗсене тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн тав турӗ. Саккунлӑх хуралӗнче таса чунпа ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Вӗсем аслӑ шкулта сессирен сессиччен мӗн тумалла тесе пуҫ ватмаҫҫӗ. Социаллӑ проектсемпе ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ форумсенче ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Вун-вун ыркӑмӑллӑх акци ирттереҫҫӗ. Раҫҫей студенчӗсен кунӗнче Чӑваш Енри чи хастар ҫамрӑксем республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Чӑваш Енре 62 000 ытла студент ӑс пухать. Вӗсенчен ҫурри ытла аслӑ пӗлӳ илет. Ҫамрӑксене пахалӑхлӑ вӗренӳ пама патшалӑх ҫулсерен пысӑк тимлӗх уйӑрать. Культурӑпа искусство институтӗнче, калӑпӑр, пулас артистсем валли юрӑ-кӗвӗ класне, вӗренӳ театрне ҫӗнетнӗ. Юрӑ-ташӑ ӑстисем валли ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсене йӑлтах улӑштарнӑ. Республика бюджетӗнчен ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Студентсене уяв ячӗпе саламланӑ май вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Кудряшов пӗлӳ ҫурчӗсенче ҫулсерен ӗҫ отрячӗсем тата ыркӑмӑллӑх организацийӗсем ӳснине палӑртрӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 50 пине яхӑн волонтер. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче ыркӑмӑллӑх ӗҫне халалланӑ икӗ проект Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Чӑваш Енри юн донорӗсем пуҫару пирки маларах куракансене пӗлтернӗччӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем юн паракансен станцине ытларах ҫамрӑксене ҫӳреме явӑҫтарасшӑн. Ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗнче вӑй хуракан Людмила Алексеева вара ӗҫлекен яш-кӗрӗме хӑй ӗҫ вырӑнӗсенче пӗрле пухӑнса обществӑшӑн усӑллӑ ӗҫсем тума хистет. Паянхи тӗлпулура та ҫамрӑксем социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗ проектсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсем ҫынсене инкекре васкавлӑ пулӑшу пама вӗрентме те, йывӑр чирлекен ачасене пулӑшма та хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ проектсене ырларӗ, ҫамрӑксене вӑхӑта яланах усӑллӑ ирттерме, пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыма сунчӗ. Вӗренӳре те республикӑпа ҫӗршыв пурнӑҫӗнче хастар хӗрсемпе каччӑсене Михаил Игнатьев Тав хучӗсемпе тата ятарлӑ стипенди панине ӗнентерекен хутсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов. Раҫҫей Президенчӗн суйлавне хатӗрленес енӗпе регионсенче те чылай ӗҫ тумалла. Халӗ ҫӗршыври пур суйлав комиссийӗ те саккунпа ҫирӗплетнӗ ятарлӑ йӗркепе ӗҫлет. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшне влаҫ органӗсем, политика партийӗсем, общество юхӑмӗсем те хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑри лару-тӑрӑва тӗплӗнрех пӗлес тесе эпир паян Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссине ҫитсе килтӗмӗр. Ҫӗршыв Президенчӗн суйлав кунхине республикӑра 1162 суйлав участокӗ пулӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 15 участок больницӑсемпе следстви изоляторӗсенче ӗҫлӗ. Суйлав мӗнле иртнине онлайн мелӗпе те пӑхма пулать. Анчах та пысӑк участоксенче ҫеҫ. Сасӑлав кунхине пурӑнакан вырӑнта аякра пулсан нимӗнле йывӑрлӑх та сиксе тухмалла мар. Мӗншӗн тесен кашни суйлавҫӑн ҫӗршывӑн кирек хӑш регионӗнче те хӑй кӑмӑлне пӗлтерме ирӗк пур. 31 числаран районти избиратель комиссине кайса килсе заявлени ҫырма май пур. Хӑйсем кӑҫал суйлав кунӗнче пулас пирки унта пӗлтерсен вӗсене заявлени йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем вара суйлав кунне хӑйсем кӑҫал пулнӑ вырӑнӗнче суяма май килет вӗсен. Вӗсемсӗр пуҫне 25 февральтен суйлакансене суйлав участокне хӑйсем патӗнче суйлама заявлени ҫырма май килет. Если вӑл вӑхӑтра та кайса килеймесен, 5 кун маларах суйлав кунӗн умӗнче хӑйсен суйлав участокне пырса заявлени ҫырма лекет. Суйлавсене МФЦ центра кайса пама май пур. Вӗсем кашни районтах пур. Унсӑр пуҫне кам государственный услугӑра зарегистрироваться тӑнӑ, электронный письмопа зарегистрироваться тӑрса заявлени ҫырма пулать. Анчах та заявление пӗр хутчен ҫеҫ ҫырма май пур. Енчен те эсир суйлав умӗн хӑвӑр шухӑша улӑштартӑр пулсан, суйлава регистраципе хутшӑнма пултаратӑр. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх суйлав комиссийӗн протоколӗсене алӑран ҫырма юрамасть. Ӑна принтерпа ҫеҫ пичетлеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах документсен копине тунӑ чухне йӑнӑшасран сыхланма пулӑшать. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗччен пур кандидатӑн та ҫӗршыври тӗп суйлав комиссине регистраци тумашкӑн документсем тӑратмалла. Нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче суйлав бюллетенӗсене камӑн ячӗсем кӗресси паллӑ пулӗ. Чӑваш Енре 40 пин яхӑн тутар пурӑнать. Ытларахӑшӗ Патӑрьел, Комсомольски, Йӗпреҫ, Куславкка, Шӑмӑршӑ та Елчӗк районӗсенче. Хурӑнташлӑ халӑхӑн сумлӑ уявӗнчен пӗри авалтан иртекен Сабантуй. Кӑҫал вӑл Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра пулӗ. Уява Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен хӑнасем килсе ҫитмелле. Йӗркелӳ ыйтӑвӗсене сӳтсе явма Чӑваш Ене Тутарстанран тӳре-шара килсе ҫитрӗ. Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ Раҫҫей анлӑшне ҫулсерен сухалать. Мускавран пуҫласа Крым тата Байкал таран кӗрлеттернӗ уяв йӑхташӑмӑрсене пӗр тымартан пулнине асра тытма, уйӑракан ҫухрӑмсене кура мар пӗр чӑмӑрта пулма пулӑшать. Ҫавнашкалах уяв йӗркелеҫҫӗ кӳршӗлле пурӑнакан тутарсем те. Тутарсен чи чаплӑ праздникӗ вӑл Сабантуй халӑх праздникӗ. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн тутарсен вӑл федераль Сабантуй пур и ял ҫинче иртекен Сабантуй пур. Российӑн урӑх хулисенче иртсе кайрӗ вӑл. Тюмень, Тюмень, Красноярск, Астрахань, а потом Атӑл тӑрӑхӗнче пирӗн Ульяновск, потом Ижевск, Йошкар-Ола хулисенче иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Атӑл тӑрӑхӗнче пӗр пирӗн Шупашкарта иртмен. 17 хула витӗр тухнӑ уява тутарсем кӑҫал шӗкӗр Шупашкарта палӑртма шутланӑ. Хусантан 350, Нижнекамскран 200, ытти тӑрӑхри тутарсен 500 ҫынпа танлашакан ушкӑнӗсем килсе ҫитӗҫ. Чӑваш Ен вӗсене Республика кунӗ патшалӑх уявӗ хыҫҫӑнах тепӗр икӗ эрнере хапӑлама хатӗр пулать терӗҫ паянхи тӗлпулура. Утӑ уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен хӑнасен те кучченеҫ хатӗрлемелӗх вӑхӑт пур. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Ӳт-кӗлетке температури ӳсни, ӳслӗк канӑҫ паманни вируслӑ чир ҫыпӑҫнине систерет. Ытларах чухне ӑна эмел ӗҫнипех ирттерсе яма пулать. Анчах та кӑҫал пневмони алхасать текен сас-хура нумай ҫӳрерӗ. Тӗрӗслӗх уҫҫи-хуппине шыраса эпир Шупашкарти сыватмӑшсене ҫаврӑнса килтӗмӗр. Хӑрама кирлӗ мар, пневмоние чакать тесе ӗнентереҫҫӗ Чӑваш Енри тухтӑрсем. Ку амакпа ҫулленех кӗрешнӗ, ӑна кӗтсе илме хатӗр пулнӑ теҫҫӗ вӗсем. На сегодняшний день мы уже... Кун валли пӗрремӗш педиатри уйрӑмне эпир тӗслӗхрен пневмония чирӗпе килекенсене вырнаҫтармалла турӑмӑр. Пӗтӗмпе 294 ҫын вӗсенчен иртнӗ раштав уйӑхӗнче кӑна 124 ҫын сывалса тухрӗ. Паянхи куна 60 вырӑнтан 58-ӗшне йышӑннӑ. Маларах вакцинаци ирттерни чир-чӗр алхасса каяссинчен хӑтарать. Ача-пӑчана ҫурла уйӑхӗнченех грипп, пневмококк вирусӗсенчен хӳтӗлеме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та шалах кӗрсе кайман амака сыватмӑшра выртмасӑрах килте сипленсе ирттерсе яма та пулать. Апла пулин те ача ашшӗ-амӑшне тухтӑрсем асӑрхаттараҫҫӗ. При появлении первых признаков простудного заболевания. Температура хӑпарсан, ӳслӗк канӑҫсӑрлантарсан, тӑхтаса тӑмасӑр тухтӑр патне утмалла. Йӑнӑшпала, пӗр чиртен сипленме хӑтлансан, тепри шала кӗрсе кайма пултарать. Пневмония чирне бактерисем амалантараҫҫӗ. Пӗрисем ҫын кӗлеткинчех, ытларах чухне чӗлхе-ҫӑварта пурӑнаҫҫӗ. Теприсем халӑх йышлӑ ҫӳрекен тӑвӑр вырӑнта сарӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене йӑл илме чаракан ансат ӑслайсем пур. Витаминсемпе пуян апат-ҫимӗҫ, таса сывлӑш тата сывӑ пурнӑҫ йӗрки. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Сусӑр ачасем ҫитӗнтерекен ҫемьесене патшалӑх уйрӑмах тимлӗх уйӑрать. 2016 ҫултанпа Шупашкарти ачасен реабилитаци центрӗнче мобильлӗ бригада проект ӗҫлет. Вӑл аякри ялсенче пурӑнакансене те кирлӗ пулӑшу пама майсем уҫать. Тухтӑрсемпе пӗрле эпир Ҫӗмӗрле районне ҫул тытрӑмӑр. Ҫӗмӗрле хулинче вырнаҫнӑ социаллӑ пулӑшу паракан центр кунсерен ку тӑрӑхра пурӑнакан йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтерет. Тӗп хуларан тухса ҫӳрекен бригада килессине пӗлсен сусӑр ачасем ҫитӗнтерекен ҫемьесем питӗ хӗпӗртенӗ. Малтанах вӗсем пирӗн патра 2017 ҫулта пулчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗсене, ачисене те вӑл ҫак япала питӗ килӗшрӗ. Эпир ҫавӑнпа та ҫак. Йӗркелесе янӑ йӑлана пӑсас мар тесе паянхи кун вӗсем тепре те ҫаврӑнса ҫитрӗҫ пирӗн пата. Мобильный бригада вӑл пирӗн ҫемьесемшӗн питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесен Чӑваш Республикин хулине Шупашкара ҫитме ҫемьесене районтан тата Ҫӗмӗрле хулинчен те питӗ йывӑр. Ачасене илсе ҫитерме те транспорт енчен те, укҫи-тенки енчен те. Женя Макаров пӗчӗкренпех Даун синдромӗпе чирлет. Шупашкартан килнӗ тухтӑрсене вӑл тӳрех палласа илчӗ. Иртнӗ кӗркунне ача тӗп хулари реабилитаци центрӗнче сипленнӗ. Унта ӑна питӗ килӗшнӗ. Эпир реабилитационный центрта пултӑмӑр октябрь кунче, 9 октября пултӑмӑр унта. Вӑл гидромассажа юратсах чупса каятчӗ. ЛФК ҫӳрерӗмӗр физзарядкӑсем тукаласа, упражнени леш физкабинетсенче. Невропатолог, психолог, педиатр, социаллӑ педагог тата ытти специалистсем. Паян кунта килнисенчен кашниех тивӗҫлӗ пулӑшу илме пултарчӗ. Специалистсемпе чуна уҫса калаҫни те лӑплантарчӗ вӗсене. Паян пурте пӗрле пӑхрӑмӑр ачасене, хамӑрӑн рекомендацисене патӑмӑр. Мӗнле жалобӑсем пуррине ыйтса пӗлтӗмӗр. Вара хамӑрӑн центра сипленме килме чӗнтӗмӗр ӗнтӗ. Ӗҫ ӑнлантартӑмӑр, мӗнле документсемпе килмелле, мӗн тумалла. Хӑш-пӗр ачисене пӑхса паян леченисем те назначать турӑмӑр. Тухса ҫӳрекен бригада ӗҫченӗсем Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи вунӑ ытла ачана пулӑшу пачӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра тухтӑрсем Куславкка районне ҫитсе килме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Ҫамрӑксене ҫарпа патриотла воспитани парасси, спорта явӑҫтарасси, ҫитӗнекен ӑрӑва хӗсмете юрӑхлӑ тӑвасси. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енре ҫулсеренех хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал та вӑл йӑлана кӗнӗ йӗркепе кӑрлачӑн 23-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн 23-мӗшӗчченех иртет. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси сӑваплӑ тивӗҫ пулнине Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменне пуҫтарӑннисем аван пӗлеҫҫӗ. Хӑйсен вӑй-хӑвачӗпе пултарулӑхне вара кунсерен туптаса тӑраҫҫӗ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхне пирӗн республикӑра иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчех ирттерме пуҫланӑ. Ырӑ йӑла яшсемпе хӗрсен патриотизм туйӑмне вӑйлатать, ӳсекен ӑрӑва сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслаштарать. Шупашкарти полици академине ҫӳрекенсем кунта пуҫтарӑннисене чӑннипех те тӗлӗнтерчӗҫ. Каччӑсемпе танах хӗрсем те хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫирӗп ҫан-ҫурӑмлӑ ҫамрӑксенчен кашниех хӑй пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарма шутлать. Мӗнех, ҫак анлӑ ҫула вӗсем такӑрлатма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Паян чӑнахах та пысӑк уяв. Паян уҫӑлчӗ хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗн мероприятийӗ. Пирӗн ку мероприятинче питӗ активно детско полицейский академи хутшӑнать кашни ҫулах. Мана ачасемпе выступать турӗҫ кӗрешессинпе. Вӑл пӗр кунта пулакан япала мар, ҫавӑнпа та ӗҫлемелле. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче иртнӗ пысӑк уява тӗп хулара ӑс пухакан 500 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ Шупашкарта ҫеҫ мар, кашни районпа хулара иртет. Ун вӑхӑтӗнче спортпа ӑс-хакӑл ӑмӑртӑвӗсем, лекцисемпе тӗлпулусем чылай пулӗҫ. Ҫавӑнпа та кашни ҫамрӑк хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗслеме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Шотланди культурин фестивалӗ Чӑваш Енре кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш хут иртет. Ӑна ҫав халӑх поэчӗн Роберт Бернсӑн ҫуралнӑ кунне халалланӑ. Уява Шотландире анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ, юрӑ каҫӗсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарта ҫак куна аса илсе Шотланди халӑхӗн юрри-ташшипе культурин фестивальне ирттереҫҫӗ. Пӗр эрне пыракан пуҫарура Шотланди юрри-ташшине вӗрентеҫҫӗ, музыкӑпа литература каҫӗсем ирттереҫҫӗ, спектакльсем кураҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ, калӑпӑр, ҫурҫӗр халӑхӗн ташшине кӑмӑллать. Ӑна кашниех вӗренме хатӗр кунта. Ҫӑмӑл хусканусене хӑнӑхма ташӑ шкулне ҫӳрени е ҫӳременни пӗлтерӗшлӗ те мар теҫҫӗ фестиваль йӗркелӳҫисем. Для того, чтобы Пирӗн хулара пурӑнакансене ҫӗнӗ те интереслӗ япаласем ҫинчен каласа парас килет. Уйрӑмах вӗсен тавра курӑмне анлӑлатас тӗллевпе эпир ҫулленех ҫак фестивале йӗркелетпӗр. Паян пирӗн уҫӑ мастер-класс. Чӑннипе каласан Шотланди халӑхӗн ташши нумай енлӗ. Эпир вара чи ҫӑмӑллине суйласа илтӗмӗр. Паян, сӑмахран, эпир Кейли ташшине вӗренетпӗр. Вӑрҫӑран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ салтаксем ҫак хусканусене туса савӑннӑ. Ҫавӑнпа ташӑра мӑнаҫлӑх тата хавхалану пулмалла. Салтаксем ытларах чухне вучах умӗнче ташланӑ. Ӗмӗртен ӗмӗре куҫса пырса ташӑ якалса та илемленсе пынӑ. Ташлакансем вара хӑтлӑ ташӑ лапамӗсене куҫнӑ. Хальхинче Шотланди ташшин хусканӑвӗсене вӗренес текенсем Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицее пухӑнчӗҫ. Тавҫӑруҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак халӑх культури пирӗннине питӗ ҫывӑх. Шотланди халӑхӗ те ырӑ кӑмӑллӑ та уҫӑ чунлӑ. Ҫавӑнпа вӗсен йӑли-йӗркине ытларах пӗлес текенсем валли ҫакнашкал уявсем ҫывӑх вӑхӑтра татах та пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.